Социалон нысаниуӕгимӕ дыууын иу ӕнӕкоммерцион организацийы разамонӕджы схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты министрады арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕппӕты ӕнтыстджындӕрты равзӕрстой 2008 азы организациты куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Дзоблаты Зурабы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд аз республикӕйы ӕнӕкоммерцион организацитӕн рауад ӕнтыстджын. Фарастӕй дзы рамбылдтой президенты гранттӕ. Уыдоны руаджы республикӕйы фӕзынд 17 милуан сомӕй фылдӕр. Профилон министрады разамонӕджы хӕдивӕг куыд загъта, афтӕмӕй президенты грантты фондӕй уый бӕрц фӕрӕзтӕ нӕ республикӕйӕн фыццаг хатт радих кодтой. Уымӕй уӕлдай ма Дзоблаты Зауыр арфӕйы ныхӕстӕ ракодта ӕнӕкоммерцион организациты разамонджытӕн сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕй кӕндзысты, уымӕй. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Юстицийы министрады цӕгатирыстойнаг управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы кусы 800 ӕнӕкоммерцион организацийӕ фылдӕр, се ртыккӕгӕм хай дзы баст сты социалон къабазимӕ. Мах лӕвар ӕххуыс кӕнӕм определенный категорийы адӕмӕн, беженецтӕн, вынужденный переселенецтӕн, ахст адӕмы барты бахъахъхъӕны тыххӕн уыдис нӕ проект. Ивгъуыд аз уыцы проект сарӕзтам, ӕнтыстджын нын рауади. Ацы аз дӕр кусӕм ног проектыл.